Hello guys, bahay tong bay ka Honda. Hay no rok na ni susmita tripura vlog lam som hiro. Angka asom sa logo thui tong ma se. Bai pun khai ruo. Hostela serai no pusala no ta. Chui mane wa to waria hai pana chin ya sku nang kha ta sa sa kha. Abono iko jango. Da bono tak dokter perang na itongo. Abang asom sa blog kaya nitong mani mungkin kaya nikah blog tabuk hospital sampai jar ponok na hine asu jar private to nagadan pimple kai sorbonas oke kisah kai fema webuk na shat pai bani abukai gonda sara hospital yang degi thangite botongo borok khai joto doctor rok tong bai orok khai tabo koro sei warjak mane injection lagai na ei nai khograi jang su gara gara spi apong gong ke kai jang ko nai de bute ke khai ri ja khai he mane yas ko nang khata yas ko ba khapro jak mane te bot khai jak ma khe bot khai ko nai na ba selu mi thang ka po kiri jaga seino guys tabung nogo sok payo emne serai to tabo injection rok lagai paijak amo se narbai kana phaimane bai ni nogo angkai bo khai mai moyo ma habia pong kang tam khai ani kepal kai kai na musai phono ko bai bai ko moino kang tak sok paijak borong nogo bodile thangpura ni bagai sarojini nogor ne shopping khai to jakpo ge norok bai bo share khaiwa no tam tam tu jak norok no bo phonong nai tong di norok ani blog pai sak korongoi ga ani video no sajak tong khang khai norok tam khaina nang saiman na subscribe khai ri di like comment share khai di norok ne hamjak ma phonong di tong di korongoi bye tabuk nogo hapai mase te waisa dress change khaye bazar se ma thangsina hati khaina ni kono moi kuthang kore pho angkai thanglai gana jeng angkai norok no gonda sara bazar nai gana khude phonok mano horo babute no tabo gonda sara market to sok pai khau yang de ke bazar na khaina aro bai kisi samung tong henai khlai tong samung kuloi oh me friday और फाइमा से बाजार हाथी खाइना फाइमा से बाय मायो खिचा पोहिने और किसा टिफिन खाइना निने चिकन चाउमीन बाय बिरयानी सालाइना हिने खाग लाइजा यान के मा खाइना बारे सुबा खाइना स्टोमा बागे पूरा प्रॉब्लम है फाइनली आने और ताबुक चिकन चाउमीन सब पाइखा सागाना angka dekat bini orang narwai kana famous semai mi song ma tong yang digi sida no tak wak bahan gudok song bai kha wak bahan gudok sap sap sa sabai di ga tak tok bahan box sajak angkai yang kha wak bahan song bai kha te odalo tongo ko bono rugu sanai narwai ta angkai hello good morning friends rock ang si second na bla amo se thoi ba sawai mai rok sa bai kha tabok mai disrai ro wai tam thangai tong age school rok por tong pro thangba ne nai di ko bo thangbo jungkhai o khela no to ko khela hino sabo tam tam hin bai sade oro hai pa no rok kese kese ong jaga ne ka te ke thanglai bài của câu xuống về là hai lại con đây đọc lại pass imba anh cái gì kamu kan nanti bini teka tolak lah bang lah bini bang Hai aku ba? oh bang itu ibu punya buat
Hingkai tinini blog asuk nong sinai norok na ang je bai an bagai riti phaimani sarojini nogorne abono norok next blog o se nugui man sinai hingkai tinini bagai asuk no ang tini onek busy abon bagai blog te sanama liya hingkai norok ani blog no hamsuk tongkha hingkai like comment share khaina tapok di malai phano next blog o bye.